Lɛeslama-nwen, azul fell-awen, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV tikkelt nnaṭnin. Ssarameɣ tesɛeddam ussan yelhan deg lɛid ɣer dayini. Ma d nekki, trumarkim ur d-rniɣ ara les vidéos, parce que akken i d-nniɣ deg la vidéo taneggarut, ḥwajeɣ kra n wussan ad steɛfuɣ. Tettwalim uqbel Remḍan, ttɛeddileɣ-d les vidéos abrid, sin iberdan deg ssmana. Ḥusseɣ iman-iw yeɛni bien. Akken twalam, s ṭul n ccehr Remḍan iɛeddan, xeddmeɣ-d kul ass les vidéos. Tura ur zmireɣ ara ad kemmleɣ akkenni. Wellah ar s nnig tzemmar-iw i d-xedmeɣ akkenni kul ass bac ad wen-xedmeɣ lebɣi. Deg Remḍan, bɣun medden ad sɛeddin tiswiɛin, ad qeṣṣren, ad ttun. Alors, wteɣ lmeǧhud-iw amek i, lḥemdulillah, yeɛni, ssawṭeɣ kul ass xeddmeɣ-d la vidéo. Mi tura ur zmireɣ ara ad kemmleɣ akkenni, wellah ar s leɛtab d ameqqran. Nniɣ-t-id yakan ad d-ɛiwdeɣ belli la vidéo tettaṭṭaf-iyi azal, qrib meḥsub ass kamel. Llan widak i d-iceyyɛen akka tura lmisaj, nnan-d, nnan-ak d acu, la vidéo a wlidi teshel, xdem kan s lpurṭabl tceyyɛeḍ-d. Mačči s uqemmuc kan akka, yeɛni kulci yeshel. Mi bac ad texdmeḍ lḥaǧa vraiment yesɛan azal-is, weznen lehdur-is, ad textireḍ lḥaǧa yellan d tajdidt, ad teɛjeb akk i medden, yeḥwaǧ cwiya, akken s-qqaren, ttruẓ uqerruy. Mačči ɛeddi kan xdem-d la vidéo. Deg tazwara ilaq ad d-heyyiɣ les blagues. Akken twalam, iɛedda deg 2000 les blagues i d-xedmeɣ deg wayen iɛeddan akk deg les vidéos n yilindi ar ass-a. Bac ad tawiḍ toujours lejdid, lejdid, yeḥwaǧ cwiya taruẓ uqerruy bac ad d-afeɣ amaynut. Ihi, taɛkumt tamezwarut, bac ad d-xtireɣ les blagues déjà tijdidin, timaynutin. Umbeɛd deg sin akin daɣen l'enregistrement, akken tettwalim, l'enregistrement, les blagues i d-xeddmeɣ, lwaḥid ayen i d-ttmeslayeɣ tura mačči kif kif. Parce que ma les blagues ttazneɣ-d lehdur, ttextireɣ-d lehdur, ttferneɣ-d, ttɛettibeɣ iman-iw akken ara d-ferneɣ imeslayen ad ilin fehmen-asen merra waytmaten-nneɣ Leqbayel deg usamar alma d amalu. Ihi, annect-nni deg l'enregistrement yettaɛer. Parce que yettili dinna lmunṭaj, yettili ssaɛa, ssaɛa ad iɣelṭ umdan, ad izid ṣṣut-iw neɣ ad inqes, ssaɛa ameslay-nni ad afeɣ awal-nni d-nniɣ akkenni, ahat ur iwulem ara, ilaq ad t-kkseɣ, ad s-d-ɛiwdeɣ. L'enregistrement, d-iniɣ, d win i yettaṭṭafen akk lweqt ameqqran. Umbeɛd ma yella iqwem, igerrez l'enregistrement, umbeɛd leḥwayeǧ nnaṭnin sehlent. Lmunṭaj daɣen yettaṭṭaf-iyi akka kra n ssaɛa, ssaɛa u nneṣ bac ad d-iffeɣ la vidéo-nni. Umbeɛd iqqim-d leɛṭil n l'internet, tessnem akk l'internet n Lezzayer amek tga, s ddreɛ bac ad d-iffeɣ la vidéo. Donc akkit, akkit, zemreɣ ad wen-d-iniɣ ass kamel. Umbeɛd, tellement nekk d axeddam, ur stafeɣ ara ad d-fkeɣ akk ass kamel i la vidéo, ad d-ɛelleɣ azgen ass-a, azgen ad s-d-kemmleɣ azekka-ya. Ihi, win ur nesɛi ara lemɛawna i YouTube, yuɛer mliḥ, mliḥ. Yiwen bac ad ixdem YouTube akken igerrez lḥal, wellah ar yewɛer. Ihi, d annect-ayi i yi-ǧǧan bɣiɣ ad steɛfuɣ tura. Wellah ar s ṭul n Remḍan, akken tettwalim, nniɣ-d, xeddmeɣ-d kul ass avidyu. Ɛyiɣ mliḥ, mliḥ, lammi ḥusseɣ aqerruy-iw icuf, iqerreḥ-iyi. Bɣiɣ ad steɛfuɣ kra wussan, akka i d-nniɣ deg tazwara. Umbeɛd deg sin ɣer dayini, après sin wussan kan akka-yi deffir lɛid, ceyyɛen-iyi-d deg YouTube l'email, nnan-d atan la chaîne-ik tura prêt, ad s-d-nernu yiwet l'option d tajdidt, tella l'option-ayi deg tmura nnaṭnin, mi nekkni deg Lezzayer ur tt-nesɛi ara. Nnan-d bac ad taktiviḍ l'option-ayini, d lbuṭun ad d-iffeɣ zdat lbuṭun-nni abonné. Inna-k llan s kra les étapes ad txedmeḍ, ɛell-d les dessins ara txedmeḍ, ɛell-d les symboles, les comiques, ɛelmeɣ-ak d acu akk-nni, xdem-d wiyi, xdem-d wiyi, les étapes-nni, alma tfukkeḍ-ten akkit bac ad k-qeblen ad teddu l'option-ayini. Tsemma mi tella l'option xedmen-tt-id nuni, obligé nekk ad tt-id-xedmeɣ, xedmen-tt akk medden ad tt-id-xedmeɣ. L'option-ayi daɣen-nni tesɛa leɛtab d zzyada, ur neṭṭalay ara kan ɣer tama-nni belli s lexlaṣ. Lexlaṣ-nni, s wacu-t lexlaṣ-ayini? Parce que win yebɣan ad idumandi leḥwayeǧ d zzyada ur n-ttẓaren ara wiyiḍ-nni. Ilaq ad s-d-xedmeɣ les blagues spéciales. Par exemple, tant que aql-aɣ nxeddem-d les blagues, ilaq, ɛelmeɣ-ak ad d-adreɣ isem spécial. Ilaq ad texdem lḥaǧa d spécial ur telli ara deg les vidéos nnaṭnin. Donc, winna, ma txedmeḍ akken le plaisir-nni, bac ad k-d-ixelleṣ, ad k-d-ixelleṣ. Tura nekki mačči d lexlaṣ-nni d le but, parce que deg mi bdiɣ la chaîne YouTube, ur ṭmiɛeɣ ara deg ḥedd ad yi-d-iɛawen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, llan kra ceyyɛen-iyi-d akkenni deg le message, deg le Messenger, nnan-d ma la lemɛawna i tebɣiḍ ad k-d-nɛiwen, atan ad k-d-nɛiwen. Ad k-d-iniɣ xaṭi ayetma, mačči d la question lemɛawna, ti d l'option kan, bɣiɣ ad tt-id-rnuɣ akken d nuni d-inna nexdem-itt-id akka, xedmeɣ-tt-id. Yerna nnan-d bac ur tt-activiḍ, ilaq ad tpartajiḍ tavidyu-nni, ad tt-id-tessufɣeḍ, ad ɛelmen medden s l'option-ayini bac ad tt-activiḍ. À la fin du compte, wellah ar xedɛen-aɣ. Rujaɣ ad ẓreɣ ad d-ibin lbuṭun-ayi d ajdid, ulac-it. Deg mi xedmeɣ akk les étapes-nni d-nnan akken dinna, lemmi i contactiɣ d YouTube, nniɣ-as acu akka-yi ur d-iffiɣ ara. D l'email i yi-d-iwṭen, yenna-yi-d la chaîne-ik il est prêt ad xedmeɣ l'option-ayi d tajdiṭ. Tura netta yeqqar-iyi-d Lezzayer mazal ur s-d-xdimen ara. Nniɣ-as amek ay d-ceyyeɛ l'email din, xdem-itt umbeɛd, xedmeɣ akk les étapes, ḥeccmeɣ iman-iw ɣer medden, nniɣ-as atan illa waya, illa waya d waya, umbeɛd ur tt-id-xeddment ara. Inna-k Lezzayer mazal, samḥeɣ kan, win tin, yeɛni alaf ufiɣ-d, yeɛni, am akken-nni ṭṭsan fell-aneɣ. Ur ẓriɣ ara ma llan juste i la chaîne-iw neɣ les chaînes izzayriyen akk, parce que ẓriɣ-tt les chaînes n Leqbayel sɛant l'option-ayini, ur ẓriɣ nekk iwacu ur tt-id-xdimen ara. Ḥeccmeɣ iman-iw kan, yeɛni, samḥet-iyi, de toute façon. C'est pour ça kkseɣ la vidéo-nni, xedmeɣ-tt-id, umbeɛd qqleɣ kkseɣ-tt. Ma llan d lfayda, ur tteffreɣ ara fell-awen. YouTube yesɛa lfayda d tidet. Lameɛna lfayda-yi ur temɛadal ara akk ɣer medden. Llan widak i d-ijennun d imelyaren akkenni, d imelyaren, d ṣṣeḥ, d imelyaren i d-jennun deg YouTube. Llan wiyaḍ msakit ur ttkubrin ara même leɛtab-nsen akka am nekki tura. Leɛtab-iw ur t-ttkubriɣ ara deg lfayda-nni d-ttaken akkenni, ttɛeddin deg la publicité. Ansi tettas lfayda i les youtubeurs? Les vidéos ma tettferrijem akka, siḥ kan twalim tekcem-d la publicité, obligé ma tesɛeddaḍ bac ad ikemmel uvidyu-nni. Umbeɛd la publicité-yini, imawlan n la publicité-nni, nuni d-ittxelliṣen. Par exemple, yesɛa yiwen, ɛelmeɣ, les machines, ad izenz les machines, ad izenz lpeinture, ad izenz, ɛelmeɣ, la moto-wat, neɣ d acu, neɣ les jeux électroniques, neɣ lḥaǧa akka-yi, ad ixelleṣ YouTube, qqaren-as la société, qqaren-as AdSense, Google AdSense. Google AdSense ayini, nettat i spécial i la publicité ayi. Ad tejmeɛ idrimen, lwaḥi ad teṭṭef idrimen, lwaḥi la matière-nni n la publicité. Umbeɛd ad tt-id-tefk i YouTube, YouTube ad yawi lḥeqq-is, Google AdSense ad yawi lḥeqq-is, même bab la vidéo-nni daɣen ad s-d-fken lḥeqq-is. Umbeɛd, deg wacu i tella la différence? Tettɛedday-d la publicité akk i ɣer medden, meɛna deg wacu i la différence? Ɣer Rebbi d les vues la vidéo. Illa yiwen yesɛa la vidéo-nni-ines, ad d-ixdem avidyu deg ssaɛa, ad t-ẓren imelyan n lɣaci. Umbeɛd, priorité i win yesɛan xilla les vues, donc ad tbin xilla la publicité-nni i xilla medden ad tt-ẓren, automatiquement ad yesɛu lfayda xilla daɣenni. Ma lla yiwen ad ẓẓaren-tt 200 medden i wass, la vidéo-ines neɣ ad ẓẓaren-tt, nekkini tettruḥu yar 5000, 6000, le maximum tettiweḍ uqt teqwa mliḥ mliḥ, tettiweḍ armi d 9000. Umbeɛd, donc mačči kif kif am winna i yesɛan les vues s imelyan, neɣ am nekki s kra n les mille. Ɛla kulli ḥal, llant les vidéos, llant les chaînes YouTube daɣen, d nekk axir-nsen, llan ur tufiḍ, izmer ḥal ahat ur d-isseɣlay ara 10 les vues i wass. Ça dépend. Grâce à leɛtab n yiwen kan akken i idum, akken i d-ixeddem lḥaǧa d lɛali-tt, akken i yesɛu les vues akter. Tayi, donc, le nombre de vues i yettkunti. Lwaḥi daɣen, les vues-nni wani sahent. Les vues deg Marikan, les vues n Fransa, neɣ les pays du Golfe, neɣ l'Europe en général, neɣ mačči kif kif am tidak n Lezzayer. Par exemple, ayen i ɛelmeɣ nekk, l'expérience-iw, 1000 vues deg Marikan, ad k-d-fken ad tessiwḍeḍ armi d 12 neɣ plus, 12 dollars i 1000 vues. 1000, yeɛni, n tiẓri deg Imarikaniyen, mi ara ẓren la vidéo, la publicité-ines tettwaxleṣ akter les vues di Lezzayer. Nekkini, ayen l'expérience-iw, bac ad jemɛeɣ 1 dollar, 1 dollar deg Lezzayer, idrimen n Lezzayer, 18000, 180 dinar. 180 dinar i 3000 medden, 3000 medden ara iẓren avidyu-nni bac ad jemɛeɣ 1 dollar. Donc, mi ɛelleɣ leḥsab-iw, ma tɛellem leḥsab-nwen, tafem leɛtab-is akter n lfayda-ines. Ur tufiḍ les youtubeurs n Lezzayer, ḥaca win yellan ixeddem-d les vidéos spécial, iweǧǧeh-itent ad neẓẓar deg l'Europe neɣ deg Marikan. D-ixeddem matalan s lefransi neɣ s l'anglais, ad yesɛu les vues deg Marikan neɣ deg l'Europe, winna ad yesɛu lmedxul d ameqqran. Ihi nekkni ad d-nini, nezmer ad d-nini ccɣel pour le plaisir kan. Ɛla kulli ḥal, nniɣ-ak ttaken-d akka cwiya lfayda, mais mačči, ma tiṭ ɣer leɛtab-nni, leɛtab-is akter-is. Nxeddem le plaisir, nebɣa ad nenrichi YouTube, txuṣṣ mliḥ zi s teqbaylit, ɣur-k llant cwiya akka les chansons, cwiya akka f tmaziɣt, yeɛni f la politique, mais à part ça, taqbaylit pauvre mliḥ, mliḥ deg YouTube. Ilaq ad tili variée, ad tili mkul ṣṣenf illa zi-s, ad tili zi-s, ad yili zi-s inaẓuren, ad yili zi-s tsertit, ad yili zi-s umezruy, ad tili zi-s tussna, kra yellan d idles ad yili deg-s, mačči d cceṭḥ kan d lɣenya ara yilin. Tura, je suis pas contre, yeɛni, icennayen, ɛṭihen ṣṣaḥa, mais ilaq ad nennewweɛ cwiya deg YouTube n teqbaylit. D wayi d iswi-inu nekki mi d-xedmeɣ les blagues-nni, tazwara nekki bniɣ-tt, nwiɣ ad xedmeɣ ɣef tussna, ad d-mmeslayeɣ akka f umezruy, f idles imaziɣen. Umbeɛd ur ddin ara, almi tt-rriɣ ɣer tnecraḥt, teɛjeb-asen akk i medden. Lɣaci bɣun tinecraḥt, i ddiɣ d wayen i yebɣa lɣaci. De toute façon, ɛṭikum ṣṣaḥa mi tellim did-neɣ, yeɛni teslim-iyi-d, tefkim-iyi tameẓẓuɣt. Ssarameɣ ad tfehmem-iyi d acu, yeɛni d tabrat, d acu d message bɣiɣ ad sɛeddiɣ deg la vidéo-ayi. Bɣiɣ akka ad ken-sɛelmeɣ belli bɣiɣ ad steɛfuɣ kan, mačči d kra i yi-iḥebsen. D aṭmaɛ i ṭemɛeɣ ad yi-iɛawen yiwen, ɛṭikum ṣṣaḥa, ana xeddmeɣ pour le plaisir. Ɣas ttaken-iyi-d akka cwiya, ciṭuḥ lfayda, qenɛeɣ s-yes, maɛlic, ur yi-tuqiɛ ara. Le plaisir-iw ameqqran, mi ara mlaleɣ did-wen, mi ara ad xedmeɣ lḥaǧa teɛjeb-awen, tkuṛajim-iyi-d, tesferḥem-iyi-d mliḥ, mliḥ s les messages i tettceyyiɛem, ɣur-i d win i d lferḥ ameqqran, d win i d lexlaṣ ameqqran ɣer ɣur-i. Tanemmirt-nwen d tameqqrant, yeɛni, grâce à kunwi i kemmleɣ akka. Lukan ur yi-tefkim ara afud kunwi, ilaq ur kemmleɣ ara, ilaq ḥebseɣ deg wacḥal aya. Imi mazal tessintéressim ɣer ɣur-i, nekk daɣen, ncallah, ur ken-ttxeyyibeɣ ara. Juste ad steɛfuɣ kra n wussan kan, wicqa semḥet-iyi, ad d-uɣaleɣ, ncallah, ad nkemmel amecwar did-wen. Tanemmirt-nwen, ar timlilit ɣer la vidéo i d-iteddun, ncallah. Yeǧǧa-yawen lehna.